TC News seigil khomna ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve, kei min ahile Thinthang Haokip. Tuni khoa TC News seigil khomna ihin kihoupi ding u chu ahile Pu Thanghosei Haokip, Thadou Kuki legend singer, Thadou Kuki te lah a dinga lasa, golui lasa loi ahitan, tuni in ama in jong aphat man lutah TC News te eipeh jal uvin amasapen in na chunga kipa thu kahin sei e hepa. Kakipah e. Tulai tah hi gasei dinga phalbi lai ahi toh lhon in, ama tabanga eiho Thadou Kuki Society a hin lasa ahilouleh phalbi nilum oijin golngai koma tou akichim poi ti, hitabang lasa hi tuni chan geiya kisep nailou. Ama bouseh ahi ti jong chu amasapen in mipite het dingin hilchetna kahin nei nom in. Ipi chu hijongle tuni khoa hi ihung kihoulimna ding u topic chu ahile, golui muchi jong hi ama in tumasang lah khat chun ahin boldoh kit in, hiche golui muchi jong hi hatah in praise ahin bol kit in, aban le tulai, tule tulai tah WhatsApp ihon le dohhat le muchu tapkong kihoulimna ti ho jouse jong hi, kihoulimna ho jouse jong hi ahin bol jin, nam mipite khantouna ding le nam mipite machal theina dingin ama in inam sung uva ama hi khanglui lai jep hita jongle, tuni chan geiyin athanei sun in, alungthim nei sun, asengin pan ala jing nalai ti jong chu avela hetsahna kahin nei kit in tin, tuni khoa WhatsApp choi jousen jong ihet diu ahin, dohhat le muchu tapkong kihoulimna ti hi tumasang lah a ama founder jong chu Pu Thanghosei mama ahi ti chu avela kahin hetsah kit in tin, tuhin kihoulimna ana pan pai jing utin, ama hi masanga chu la tampi jong ana sem, la jong hi ahit jong tampi ana pedoh in, hijongle tulang hin alasah hin akihe behseh tapon, tuhin ihung kihoulim u apatna dingin amasapen a hin hepa, thudohna langin ahin lut jing lehen, chulai a kahin doh nom chu, la hi iti kum a nahin sem a, iti kum a nahin sah pan ham ti hi, la nahin sah dan ahilouleh la nahin sem dan, na story, na thusim hi chomcha hilchetna nahin bol thei ding ham? Kipa me, tukum 2026 hi kei dinga kum 68 kache lai ahitai. Hiche kum bul lama tunia TCN te in seigil khomna a nei kihoupi u kakipah in, nachung uva kipa thu kahin sei e. La hi kapen a pansa a penpi ti ding hitan tin, thisan a hin lasah hi kathanopna khat ahi. Chule lasah pa hi kasah teng le kei hi ana chim theilou, kalasah thanop laitah chu an jong naman lou khop ma hi kapenpen jing jui ahi. La kahin sah hi 1972, hiche kum a chu la kahin sah pen, sem jong kahin sem pen ahi. 72 a hi kaneo nalaiyin, guitar jong themkhat khat chu kasai thei tan. Ahivangin tonic solfa kiti ho kahepoi. Ahinla kalungsung a chun eihil um tobangin la akei ding le acheng ding dan ho hi aumin, hiche chu pen le lekha kisuto a, chomkhat inging holhol a la chu kisu jeng ahi. Hiche kum chun la masapen kalaigil a kamil theilou, U Ning He Nao tin lunggel in, Jangmol Dingpi kal langa mi khat toh kidei dan a khu kana um a, la kana sem a, min love song che laitah ahi. Tulai a hi, hiche chu ache tapon, hiche lai a chu love song ache, ache tulai gospel la hi, hilai a chu koiman hin sadoh behseh lou ahi. Hiche chu 72 kum a kana sem ahi. Ahivangin kalasahna lah ho a khun, recording kibolna lah ho a khun, hiche la chu kana jaosah poi. Ajeh chu Bible, Holy Bible hi 71na Molvom a hung kithensuh a hung kihomdoh ahi. Eipao lekhabu chu bang chu kasim thanop dan dan chu kana sim, kana sim le mi khat hin eidei hin tin, benglam thu jong aum e tile, benglam thu holna chu kaphoh, kaphoh le Song of Solomon kahin kiphohdoh. Song of Solomon chu akisim le nungah thu, joldei thu tobang, vo dei chatchat um nungah nu ti ho tobang ngan ahile, hiche chu kala simna chu kana jaosah le, tulai a dinga kituh tapon, hichun tuni chan gei in hiche la chu song kasadoh tapon. A note vang chu kanei jin. 72 a la kahin sem pan ahi. Kipa um lheh jingin na hepa. Chulai a 1972, 72 nati a, na la masapen hi na, gasei dinga chu tulai khangdong khangthah mi tampi jong hi, peng nailou maithei nalai hi, keiho jing jong kahiuvin na. Chulai tah chu gasei dinga chu, chulai, tuhin la jong nasa be tapoi na. Chi na first song iti diham na la masapen hi themkhat na, nahet nalai le hilchenna nanbol thei diham? Ai, kahet chu, kahet hi ho vai vanga, jachat um chu tulai a kitumo behseh a. Men. Akhang toh toh hung hi di ana, tulai khang a dinga chu, san thei din kisang thei nante kati e. A chorus lai, a la non lai a chu Solomon labu kasim teng le ti khat. Kei chun alem jep ma kana sei le, Solomon chu lem lou ahitai, Solomon kati a, Solomon kati a vanga LBKS teng le kati le, sikho labu kasim teng le tina ho kana sei. Ahitah kana bol in ahile, tulai a chu, ahi chu tabang ho, audio cassette kisem lai chun ni kisa le, la masapen chu sah dinga lom tah ahi, ahivanga tulai khang toh kitoh talou jeh a chu, minset nam me ta kana sah lou ahi. Tuhin thudoh abana ni che be kit tin nai pa, lai a kan doh kit nom chu hile. Tuni chan gei a hi, nangho khang lai a jong chu, ipi ti sei diham, nangho khang lai dih dih a chu na, nungah hel na, ahilou le, nasatah a, kho le kho a chia nungah kiviltona, chulai lah tah chu love song na, kilungsetna la jol dei lai ti diham, chi hung halak dih san ahin na, chitabang, nangin mi ipi ti sei diham, mi nani jol a na, na golhang lai ti tate, nahung golhang lai, mi nani jol a la nani sem khum ho na, tabang hi ijat tabang um am ahilou le a story hi na, mi tampin tu khang a hi, tu generation a het nom di hin, themkhat nangma story nan seidoh thei nalai diham? Ka la sem ho hi, kei hi nungah hel a kani hat chu. Ahi chu ahoi dan dan a chu ipi ti ta diham. Mun tina khat kho a chu mi khat ahoi e kiti a le, chinu chu ken jong kahel khai tina dinga hi na, kana hel jui le, numei khat hin adeitah in hou chu. Kei jong kalunghang behseh a, amidang in bon chutai hou lou chinu chu, ka la sitna, mi thangnu neihin thot lekha chu kamu nai. Nang le le numei nahi, nang le le nungah nahi. Vannoi a pon ve kive, adang umlou nahi sah ham. Tuna pansa vang, khibati khat hin ki-o in lang, sana khibati khat hin ki-o in lang hung jong le chun, khodung khovai a jong gina holmo kabahsah ding ahi. Ala kasah jing lou vanga chu kagel doh doh kom ji chu. Keiho khang lai nop dan chu kidei jong, kingai jong hi atha thupi hi chu. Thi jong thupi chu. Tulai khang a hi thi jong thupi talou, kidei kingai jong thupi talou. Keiho khang lai a love song chu mi jousen jong sem thei lou na. Last la sem jong ki mi jousen sem thei lou ahi. Gam khat na chu, kho khat na mi khat tou khat um ji ahi. Hiche hoa kona chu la hung pengdoh ji ahi. Tulai a hi mi tampi hin thepna a keyboard na ahilou le staff note ham, tonic solfa ham, thepna chihna a kona, ami jousen la sem thei ta, la sa thei ta. Keiho lang, keiho khang lai le tu dung kikheh dan hi. Hichu phep khat kahin seidoh ahi. Kipa umin, nahinkho thusim nungah nani hel dan ho jong themkhat nan jaosah in, aban thudoh ani che be pai kit tin, tuni chan gei a hi na hepa, la hi ichan ijat tabang nani sem am ti hi nan sei thei diam? Ijat tabang nasem a na, tulai chu gasei dinga chu, la sa thei jing ho jong la sem uva, midang asahsah jong tampi um jin na. Nangin nangma personality diam, nangma personal nakisem a, aban le ijat tabang hi nangma le nangma nakisah am ti jong nan sei be kit thei. Kei hi, la kana sem pa hi, eihil um tabang, keiman kagel le kalung adong in, ala cheng ho jong hi, iseipeh um tabang, khonung a hi, tu sanga hi kagel le kala sem ho hi, kalungdong ji chu, hoilang lang kasuhtoh ham. Eisuhtoh sah khat um tabang in kagel in. Akisei uva le mi jada hi kit ding ahin. Hitia kana sem vang hin, kei hin min holna ding ti ho tabang hi kalungsung a hin ana um poi. La ijat kasem doh am tia melchih a hi jong kahi poi. Ahivangin kalunggel dan in 120, 30 ho bep hi dinga kagel chu. Akiheimil jong aumin, lekha ichinna a akimansah loi jong aumin, mi a dinga kisem jong aumin. Hiche chu kei het dan, kala sem dan, kana chin dan ho, akitup louna ho bep ho kahin seidoh tha ahi. Chi nang la sem ho hi na hepa, nangin ijat nakisah am, ahilouleh midang ijat nahop son am tia nahin sei thei kit. Kei sah ho sese kho abona keima sem hi chu. Kei hin mi la kiti kasah lou chu. Mi la hijongle asem kahet. Hiche ho bou chu kasah ahi a. Achuti lou a le, mi la kiti hi kana pumsah lou. Tuni chan geiya hi mi la kiti khatcha kasah thei lou. Mi la kana sah lou. Keima la bou bou kana sah jeh a hi, khat, kivetna sepai a lasa khat kilhenna ding umna hi kana che le, ka fail ahi. CO pa in English la khat hin sa in tile bang khat jong kisa thei lou. Hindi la khat hin sa in tile kisa thei lou. Meitei la hin sa in tile kisa thei lou. Hiche a chu kana fail lou ahi. Kipa um lheh jingin, tuhin thudoh aban a nei che be kit tin. Hepa, nang la sah ho hi gasei dinga chu, tu generation a dinga chu lui vang alui jep tan na. Hijongle tu generation, tu khang kisan in, nasatah in ngaisangna khangdong tampi nanei nalai in, gasei dinga chu, tu le tu hi phalbi laitah jongin phalbi nilum oi jin gol ngai koma ti ho jong tampi um in aban le tolbol lhabol kiti ho jong hi na. Tuni chan gei in ache jing nalai in, chuho la hi iti kum a nan sem a, iti kum a nan sah ham ti hi hilchetna nan bol thei ding ham? Chuho hi 80 chunglam hita, ta kum chet hi kajihdoh na jong um nai vanga, kalunga kachin jou talou chu. 80 chunglanga kisem ahi chuho hi. La kikhum pa hi le, 2008 kum a, Thangboi Thinkhothang Thahpi in eina khumsah ahi. Hi khat Kuki Idol um kum chu na. Hiche kum chu a, hiche kum a chu kahin sahdoh bep. Kipa um lheh jingin tuhin thudoh aban a nei che be pai kit tin, chulai a kahin doh be kit nom chu, chulai la chu gave le hen, la nasah la ahi na hepa. Nangin jong, nangma lung nachim tah a na, nakingainom, nangaisang la khat um ding ahi na. Chulai la chu ipi la hi nangin, nangma sem la, nangma sah la, nangaisang pi nam tia nan sei kit thei ding? Sial Lanu kiti hi jeng chu. Sial Lanu. Tua Mangboi Chongloi kathah sah sah khu na. Sial Lanu te khu ahi. Hiche khu nangin najih ham? Keima sem momo. Hiche khu nangma sem momo, hiche la kisem jouse hi, tulai la hi thua kimoh chai thei lou hin nai. Ahunga hi thusim khat na. Pohnatna neitah kisem ngan chang hin la jouse hi. Tu khanga chu kimoh sem sem tang tampi um jongle. Nangho khanga hi na. Pohnatna neitah hung kisem ahi na. Hiche la khu ipi ti nan semdoh ham, ipi thusim aput ham tia nan sei? Khuche la hung pendoh dan chu tulai a khangthah hon hetapon tin, khanglui jem hon hen tin. Keiho khanglai a hi thingnoi, tua thingnoi hijat aphat vanga NSCN bubu hi thingnoi a ana um ahi. Ahivangin amaho jong thingnoi kiti na ma chu gam a um tahbeh uva, mipi lah a lhadoh behseh lou. Hiche khang chu ahi, amaho in. Tua Litan a che khon hen tin, Litan phah masanga Namthi Lok atiuvin, Meitei pao in. Namthi Lok a khu NSCN hon ambush ana bol u. Hiche ambush abol uva chu army ho tampi akaplih uva, atha uva. Manchah jong hi 17 lang alahdoh u chu thusim a kija ahi. Kajah dan a hi amaho NSCN recruit na dinga hiche lai ambush pa khu athum channa ahi tiu chu. Chuche operation hat laitah bus a kitou chu chomcha khat iche le lamsah lamlhang langa army dimsasan in tin ahung kumlhah u le bus akham, bus sunga tou jouse ikumsah ji u. Chuphat le chun mi hi ahin gol vet avet uva, aginmo ho chu thu adoh ji u. Kei chu ginmo um kahi, kasam hi tua hi kanung langa themcha khat uva, kanung langa kakan ahi. Hiche lai a chu hiche kangong gei, kasam vom kei, Ka khamul hi tua kan vanga ana vom ahi. Hiche sanga hi sao jep ahi. Ahile lukhu a kodip lukhu ka kikhu kit. Ahita chu kana chil kei hi in ginmo le le jo. Kei kom an jot ji jo. Ipi jat nahim. Kuki nahim, Naga nahim ti. Kuki akiti phot phot le chun, thudang ima chai doh di talou. Kuki a chu ka chuti suhchat ji ji. Adang i doh beu le in Hindi la kihel lou. Tangkhul kei khat jong chu, me Kuki a suhchat ji uva chu Kuki ti lua jong um da lou ahi. Hiche khanga chu operation hat lai tah hi kei hi Changlei a hi che nom kahi chu. Changlei tah Sial Lanu kati nu na. Ama khua hi che ding ka thanop. A Changlei chu la a koimacha i lhonpi ngam um lou. Operation hat lai tah nang toh khua kiche kalse mol kithoh de army hon. Ukhrul a DC, SDO in. Ama hi khosunga hitabang mi ahi bouve. Tia lekha ajihpeh uva kipoh ho kisan bon min. Vo a, jep ma, hoiya nang toh kilhon kalse, kithoh teitei le ti, chapang ho koimacha kitemdoh ngam talou. Ka tepdoh lou phat na chu, la ka sem a. Ka hin thot ni kumpi sem, khivui neocha, hung lhung hinam ta, envelope sunga hi ka khum a, chithi bom sunga. Lekha bom sunga hiche chu ka khum a, ka thot ahi. Hiche la khu, Naga ho, thingnoi ho, ambush bol lai khang geldohna jong ahi, Jessami road jong ahi chu khu kilhon peipei ahi ta, akhang khu, akum khu. Ka gel dan a 80, kum hidam 81 hidam. Ambush kum chan hi ka het lou ta chu, 81 ham, 82 ham inte, ala kisem nei chi dung khu hi. Chi chu akhoh deh pon na he pa. Chulai a kan doh nom chu chi, lekha na, envelope ma na thuna lekha na thot chu, CN Lanu ham, CL Lanu. CL Lanu. CL Lanu chu a full form hi. CL Lanu chu Changlei ham. Changlei, akhu jong Changlei hi ana. Ama jong Changlei te hi chu. Tulai iphung kisei dung ji uva na. Tiarsing la chu Changlei te hi. Achi CL Lanu kati hi chu. Akhuti le ama in chi lekha chu response an pe nam, an le donbut nam, an imu nam. Ka la choina jouse hi ama ka thot ji ji chu. Ka thot ji ji a amu ji. Khatvei Ukhrul a ka kimuto lhon a pat ani cho a ken jong apha sam ka be a. La ka hin thot chu na mu na am kati le. Themsan ve u nei chila ta kei jong in nung be kit na. Anung a ban um talou na. Um talou. Kipa aum lheh jingin. Legend singer mong mong nahi in, tuchan gei a hi, na la ho hi, jan khat a la hi na sem a le, jan khat jan ni a na chai um jou thon. La, kei la sem pa hi le, ipi ham mi a sanga chom diu chu, jan khat jan ni ti thum lou pi chu. Ka lunga hi a kei ding dan le, a la chang ding dan, a hung kilen teng le chun, pung makhai kah dung, pung khat kah dung a jong na. A la chu kisem doh bou chu. Ahivang kani ka la sem jouse hi chihna le thipna manchah a kisem khat cha um lou pi chu. Ka lunga hung kon dungjui a kana sem ngen bou chu. Aban le la lang hi lunglut um thim nalai na, khat ga che be kit le hen tua, Tolbol Lhabol ti toh na, Phalbi Nilum na, Nilum. Chuteni hi ipi ti na sem ham, tu khanga jong a che pen dan a um nalai na. CL Lanu chungchang thu nan sei tan. Tua chu, chuteni jong chu themkhat hilchetna nan bol be kit thei. Tolbol Bolte Lhakao Lhatun kiti hi ka lunga kai ti gel la chapang khangthah hon, Tolbol Bolte Lhakao ho jong mi tulai a hi la lunglut hi ana. La sah teng u le, hiche ho hi alung uva chin jing diu, abaihat jing diu ahi ta. Tolbol Bolte Lhakao Lhatun Lhaphul Lhadou Lhamul Lhajing Lhalam El Lhaphal Lha Ol Lha ti ahi. Kana sem a. Chule hiche ka sem lona pen hi, ipu ipa te khanglai le tu khang hi kikheh behseh. Pu le pa te khanglai a chu kingailutna aum in, chamna aum in. Chule, aumdan chu khentou lou lai khang na hi dia min sel ani va a. Khotu kitin tin, in kim lang ho hi thingmang kit kon in, hiche noi dunga chu sel te ho ana lha jui a. Vohcha te ho lha jui a. Ka lungsunga kai ti gel le, sel te but ding dan. Vohcha te kisuh a, a pen cheh chuh ding ho khu ka lunga langa hiche chu. Hiche khang ho chu hung nung lhun kit hen lang. Lompi ahilou le, ikhat chon ima ani bol u, ani kikoutu ho tabang chu. Hiche ho tabang chu khang khat beh, khang ni bang lhung kit hen lang. I dam lai sung hin hiche la chu, hiche va chun hinkho kimang le ti hi ka ngaichat ahi chu. Hia chu, hiche la ho chu kani bol a chu. Aban le phalbi nilum la le. Hiche hi, thuchih neo thumang mo a kija ho hi ka gop pheng ahi. Mihao ho koma sum pathum sangin, meithaipi koma sum pathum abei jo. Ahao le ahao, akikomtu le ahithei jin. Avaicha le avaicha akikomtu ahithei jin. Mi vaicha khat chun mihao kom khat na chu, 50,000 neihin pe o, nikho tha in. Hiche lai a ka konna ding aum nai, nan sanang kate kiti le, iti tahsan ding ham, ti sanga chu, 1000 neihin pe o kiti hen lang le, imo pe o di chu na. Ahao le ahao kikom thei in ti, ka che va kho, ka la hi, keiman jong kidang ka sahna khat chu, tua khonunga ka gel le. Thupi khat, la khat, mihao ho kiti le, a mihao ho thungan chang chu achaina tah a hile kilou hi ana. Ahivang hi kit lou chu. Meithaipi koma sum pathum, na kikon in na kiyang sem e tin, i gam pao dungjuia kisei ahi in na. Gam khat chun na ki-on ati chu. I neo lai pao dungjui, i gam pao dungjuia chu na kikon kiti, na kikon na kiyang asem e. Ti le. Deimo toh kichen sanga, deimo toh kichen a lho lou chang pang tun sangin, dei toh kichen a khutdoh, vaicha tah hinkho man chu ka nom jo ti ho jong hung jao kit, gamtin kigom khom ahi. Hepa chu la na sep lai tah hi na. Ji na nei tam ga sei tu ding di. Ka nei lou lai. Na gollhang lai na. Ka gollhang lai. Na ji nei jo hile, boina soh thei lou. Ka gollhang lai. Hinge tu hin, thudoh, aban in che be kit tin, chichan chu, la, na hung, social la hilou le, legend singer na hi dan, eiho Thadou Kuki society sunga, man thei tah, manlu tah, mi man tam tah na hi dan ho jouse jong, la langin jong, nasatah in kipehna na pen, na ni pe in tuhin la langa hi, themkhat na hung dang thim toh kilou tai na. La lang hi nan focus kit ta hin, tu le tu lai tah a, na chepi kit hi ahile, Gollui Muchi hung kiti kit tai na. Chi Gollui Muchi hi, ipi jeh pen tah na, Gollui Muchi hi nan pohdoh ham, ahilou le, Gollui Muchi hi ipi tina ham, khanglui lai, gollui lai a chu itobang muchi nei uvam ti ho hi na. Amasapen a chulai kah hi hilchetna nan bol be thei diham. Muchi sei masang chun, ave ho jong, angai ho jong lungthim khat in tin, la sa khat na, ni kihoupi a, tua la kasah talou thu hi na. Hiche thu hi themcha khat dohna chun jao hi jongle. Ka BP ahung nem in, ka jet, ka veilam sanga hin, nivei, khatvei hi ka tou mun in ka lhu in, khatvei ka din mun in ka lhu in. Hiche jou kalse hi, ka o hi akithing in. Chule, ka veilam, ka khut, ka keng ho hi, atha, masanga bang chun ahat jou poi. Kei hin masanga vongthing ho bang khu kamu a le, malcha gotna kong ho, sumneo ho kasui ji ahi. Tua hiche ho bolna ding lungthim mong mong jong chu kalungsunga hi um talou. Abol mong mong kabol thei talou. Chule, hiche jouva pansa hi, la kana sah jing vanga chu, ka phone a jong hi la ho kasah sa ho jong hi ngai jong kangai kha talou. La sah thanopna pa hi kalungsunga hin akilamang jal a bang in ahile. Tua hi amin la sasa ti dan a chu imin ihet jui jui ahi in, ahivangin la hi, kasah nomna chu kanei tapon. Chule Gollui Muchi pa hi ahile. Kei hin patdoh ti ding mong chu ahipon. Mi khat Moreh ho Jamkhokhai Baite kiti khat hin YouTube channel a hi Gollui Muchi ti a hi ahin bol a. Hiche chu ken jong kavet le pu le pa te thului, lalui. Muchi kiti hi tua leiya itu muchi pa hi ahipon na. Hiche hi thu le la chon le khan. Alui ho kiseina ahi, hiche muchi hi. Pu le pa te chon le khan. Thului, lalui. Hiche muchi ho pa, khohsahna chu ahin sem le. Hiche a chu kahung kijah men u, kahung kihou hou le. Ajo jo na hi, group khat na hung umdoh a, tua hi, hiche Golui Muchi hin ahithei a le, pu le pa te thuchin ho, thului ho holdoh ding, chule nei le gou ho holdoh ding, amin le alim chu khangthah ho hin ahet tha uva, amu tha diu khohsahna jal a chu hiche Golui Muchi hi hung kibol a. Tuni chan gei a hi kichepi ahin, khatvei chun Mongkot khopi a phondohna khat chu ana kibol in, tua hi mailam a hi hichea ana kibolna a chun Namchoi kiti khat hi kana ha chepi pi nauvin, Namchoi hi inam sung uva kum kit kit lang jongle, tukum lang jongle hung kibol kit ding ahi. Nampi sunga minthanna hin nei, thepna sang hin nei, mi jousen amo mu thei thei lou, lolhinna pachanna hin nei, nam minthanna ho chu memento kipa melchih ho hi khat khat ana kipe jui ahin, chule tuhpah toh ana kitotpi ahi, tu chunga chu. Tu chunga kabol u chun, Pu Dr. H.H. Mate, PNC Doungel, chule Pu Gomlam, ahenpi ahitan, ama chu Pu Jangkholam ahi. Chule Jamminlun, Gollhang Jamminlun. Amaho chang hi tuhpah kana totpi uvin ahi. Kipa umin, Golui Muchi nani ti jiu, ani kija ji chu, keima lunggel lou lam tah in explain nan bol in, kei het dan a kaneo lai a Muchi kiti le, lou a kitu ho khu na. Chua khu Muchi a kani het ahi, tuin nangin hoiten hilchenna nan pen. Tua hi Muchi nati dan u chu, khanglui a pat na hung kipai a, pu le pa te chon dan na, ahilou le pu le pa te pao, ham ja kiti ho na. Paochang. Paochang ogin kiti ho, so hi Golui Muchi, Muchi hoiten hilchenna nin bolpi in kei jong kakipah lheh jingin. Ipi jeh a kani doh nom lou ham kati le, kin Golui Muchi ti le ipi kihei dia ta, ahilou le ipi ti gasei dia, chang jong Golui lai a ni kitu so ho, akhol khol uva, hiti lam ko a kani lai hin na. Hilchenna nan bol den, kipa um lheh jingin. Chi Golui Muchi hi ichan gei a panlah be ding, ahilou le ichan gei a dopsang be dinga committee nanei uvam ahilou le, ichan gei a nalhaipi jing lai ham ti jong phondohna nan bol. Committee hi kakiform u chu, kakiform uva, kakisem uva. Amin jong hi kasem thu kit uva. Eima pao mong mong iman diu ahita. Khatvei Mongkot khopi a chu kakihou uva. Tulai a advisor itiu hi, advisor iti pen u hi keihon kamin sah dan uva khu, lom pipui katiu chu. Lom thumop katiu chu. Lom thumop mi advisor ho khu lom thumop ma ahin. Akiloikhomna chu ahile lom ahitan, ipu ipa lom a ana kiloikhom ahin. Kiloikhomna jouse hi lom hi jeng ahi. Chule, hiche kiloikhomna Golui Muchi a lom chairman iti diu ham, president iti diu ham chu lom upa katiuvin. Hiche lom upa chu kei ipansah uvin. Chule lom secretary chu lom thuching katiuvin. Tulai kiminsahna toh kikheh dan chu. Chukit le sumching ho hi lom sumching kati jeng uvin. Lom pipui hi, ajeh a kasei banga thumop ma ahitan. Kakiminsahna ho hi, kahetsoh lou jong um chu kin jong tua jong hi. Ole khun kasei khel jui jong um a. Hei, hepa chulai chun gache bel hen na. Chi hi advisor hi lom thumop akiti tan na. President hi lom upa akitin. Chulai sumching hi lom sumching akiti jingin na. Chi chu hita hile, hitabang pao hoi tah tah nan podoh u hi na. Eiho in jong sapkhangte pao, ahilou le president, CEO, vice chairman, vice president, general secretary, ti ho jouse iman sang uva lom upa, lom thumop, lom sumching kiti ho hi. Hichua hi na, i society u hi hin le khel ding, eiho Golui Muchi iti bang uva, eiho culture hi le podoh ding ti hi lunggel nanei uvam ti na sei bou be thei. Ai chu. Hiche chungchang a hi Golui Muchi lom lamkai ho hin akikhohsah pen chu, inam sung uva hi ichon ikhan u, ihei gam tauvin, idonset da tauvin, ipauchang ho jong, mi ama man pauchang anei soh kei, ipauchang sang uvin, mi pauchang joh ingailu uvin, ikhohsah uvin. Ngaina thei chan a hi, inam sung uva hi, pauchang ngailut ding, chon le khan ngailut ding, ti hatah sap phung ding ti vang chu lunggel akinei soh kei in committee jouse hin, lamkai jouse hin. Hiche kiche jompi jing ding ahi ti chu kahin phondoh ahi. Tuhin thudoh, golui muchi, ihung kihoulimna hon hichan chu ngata tin na. Ipi jeh inem tile laila chu nam mipite het dinga seibe ding deisah um a le nasei thei ahi nalai in, hijongle, kei het chan a, hichan a na explain, hichan a nahin hilchen hi phathalou diham kati. Ipi tin nagel am nang? Pha, pha te, te. Akhuti le, tuhin thudohna dang ana lut kit tatin. Chulai a, thudoh kahin doh nom chu ahile, tu khanga dinga na, khangdong tampin jong amo jo lou maithei ti tate. Chulai a kei mudan a dohhat le muchu tapkong kihoulimna kiti hi eipao thengsel a, eipao ahilou le, eipao a thil jih them tah tilouvin abol thei lou ding ahin na, hepa chulai kah hi, kei mudan a dohhat le muchu tapkong kihoulimna kiti hi, jingkah seh le na, new version nan soso jingin, hitobang, thil nan pohdoh ho hi na, ipi ti hung kipatna ahilou le, na time spend dan, phat na kimanchah dan, thil neokhat jihna dinga jong hi, lunggel jong kiseng, lal jong kilal, khut jong na, hat jong peh ngai teitei hin, chi dohhat le muchu tapkong kihoulimna hi, hoilai a pat a nan lahdoh a na, ipi tin hung kipat ham tiang nan seibe kit thei nalai ding. Kipa me, dohhat le muchu hi, mi in hiti hin bol o tia eiseipeh jong ahipoi. Keima mongmong hi, kadam lai, kaveiset masanga pansa hi, mo um nom lou mi, mei kakihoi jongle, kamalanga chu lekha hel khat beh kavetna, ipi ham khat beh chu melchih nom ho kahi. Mo um kiti ahithei poi. Kei hin ipi khat um a kagel kitna, hiche kalungsunga hin, dohhat le muchu kiti khat hi, kihouna khat kibol le ti chu, kalungsunga hi um a, kabol masat pen a hi, mi toh kakinah ahi. Mi toh kakinah a, ahile, akinah, kakinah lona pen u chu kisei lou le. Ama, kachanu in, He pa, ipi dinga hiche nasei ham ati. Kei jong kachanu jeh a. Kei kahi, dohhat le muchu in amin pha hi chu me. Kei min pha ham kati. He pa, hiti chun sei hih. Adohhat le muchu chu nang nahi chu me ati. Kei chu, kilepdoh thei lou ben la. Dohhat le muchu kiti hi, apipen a chu gollui muchi khohsahna a hiche hi kalunga hung pengdoh ahi. Tua amani kihouna jong hi atam atamjo hi tusung didi a hi chon le khan numei satha ti ho tobang itobang ho ngen chang hi asei ahi. Hiche jong hi gollui muchi kithopina, gollui muchi tosotna a kibol ahi. Hiche asot thim tan anikho ima kamelchih poi. Mi hin thil khat abol le, abol nikho akijihdoh, amelchih ahi. Kei hin kamelchih poi. Khat khat in, hiche hi abuk khat na tahdoh thei ahi, phatea nakoi a tamte. Ken iti chu hiche ho koina thei ding kahet dem o, tia YouTuber pa Jamkhokhai a chu na laptop ma koilut jui u kati. Akoilut ham, akoilut lou ham jong kahepoi. Hiche hin inam sung uva phondoh dinga pha, mipi het dinga phachom ding, chin dinga pha, phat khat tengle hung kiholmo ding hoilai ham khat na kimu thei. Hiche ho chu, kaphondoh sah jiji ahi. Lathahbu sem ho, ahilou lathahbu hin tetdoh kiti ho jong, ana kihou lhon tan. Ahilou le hiche la hi, hiche chu ana sem e tia, akimu lou ho chu la kimu lou ahitan. Akimu ho hi, amani hi, dohhat in doh thei chan adoh a. Muchu in donbut thei chan chu, muchu ahi a chu adonbut ahi. Mi khat chun, amin hi angaimo behseh, hin khel in, ti loi jong aumin. Ahivangin, ken kakhel chom poi. Dohhat ahi jeh a chu, doh thei chan adoh, nam mipite het dinga phachom ho chu agel a, adoh jing kei ahin. Muchu chun, muchu ahi jeh a chu, seidoh thei chan nam mipite het dinga, aphachom ding, adih atah pa chu aseidoh jing kei ahitai. Khel jong kakhel chom lou ahi, ahitai kaumsa ahi. Hiche hi dohhat le muhchuh chungchang a hi na hepa. Koi tabang in nan kithopi ji ham ahilou le, hiche hi nilhah le nang routine tabang a najih ham, ipi ti najih ham ahilou le, jihsa nakoi a, niseh le version chom chom a nan lhadoh ji ham? Niseh le hin, hiche jih, hiche amani kihouna phat na hi, chomkhat khat kaboi ji chu. Amani kakihousah ji ana. Amani kakihousah ji a, adihlou ding um am, ipi ti mi doh them le kadoh, spelling hijongle kadoh, chon le khan hijongle, chomchom a amani amoh seisei ahipon, aseikhel lhon ding chu aum khah le chu nam mipi ten ajah ding pa chu dih thei talou chu la na. Hiche a chu asakhi, a witness, ahetu um a hi kibol ji ahi. Niseh a hi kibol a jingkah le pung 6 vel, nidan 6 vel dung le kisoldoh ji ahi lhon. Hiche hi mi ijat tabang in, min nan kipapi tho ham ahilou le, nan dem jing uvam, ipi ti nasan nam chi na? Adem behseh chu umlou pi chu. Kipa thu hin sei vang chu mi khat le ni in jong top up nan kap ping kati ta na. Balance in kap pi jong um a. Chule hiche hung kibolna kona hi Daily News te jong khu ken kahet lou ahin. Ama jong khun Hatneithem jong khun a group ma, khoi group ma kona amu ham hiche chun eihin inbox a eihin call in. Ama group ma khu ta khu thon lou a kithot ji, kisol ji ahi. Group ijat ham khat ni, hiche dohhat le muhchuh a kona eihin et uva, hiche a khu kathot ji ahi. Group sagi get lang tabang ahi. Thon lou a che jing ahi. Aumdan chu mipin pachatna nan pe tho na, natoh dungjui ahi na. Hepa, hiche chu hile na, hiche dohhat le muhchuh kihoulimna bol kah khu na, pung ijat sung nasen ji ham ti nan sei kit thei? Sot ponte, sot ponte kati chu, atekah chu Sabbath thu hi anu kiti le, jan hi ra chu Sabbath thu kihou lhon chu na. Hiche bang khu dohhat kidohsah le, a Sabbath le le chu sot tah kihou thei lhon hi chu. A type pa bou ei kithem lou hi ahi vang a. Ka khut lai pa ho hi ka type ji ji a. Spelling dihlou ho chu mipi mu dinga, adihlou ding ho chu ka nop ji a, ka thah suh di jui, ka vel vet jui, abang le dohhat jihna dia muhchuh kana jih kha jong khatvei nivei sang ana um kha chu. Hiche bang chu ingailu hon ahin sei uva. Hiche khu eihil a pang kit hi akhoh lou pi chu. Phat sot lou pi chu. Kipa aum lheh jingin, dohhat le tunia nang hin, nakhandon til a pat a nama dinga Thadou Kuki legend singer jong nahung hitan, lasa lui ti taute na hepa. Tua hi nan ngah ahitan, ahimhima chu kum 60 hung val nahitan, chujeh chun Pathen in jong damna hoitah in napen, tuni chan geiyin jong nama dingin pan nala jing thei nalai ti hi nam mipi te anga phondohna hihen lang, chulai a lasah nan ngah a jong hin nam sunga dinga nahoi napha toh nang adih naipon na. Golui muchi nan boldoh kit in khangdong ten tu le tua hi kasei dinga chu, Korean pao, Japan pao, English, Sapang te pao, pao jat chom chom ajil lai uva. Ei pao hi nahsah behseh talou a, eiho Thadou pao hi na. Nahsah behseh talou a, aum jing lai uva. Nangin hitabang ho hi, thah gel utin, pu le pa te khanga pat a ipao ho hi thah jil taute, among thei ding ahin kichin tup ute ti, gelkhohna jal a golui muchi na. Ahin aban le dohhat le muhchuh tapkong kihoulimna jong nan bol den. Lasahna bana tuni chan geiyin, chulai a kasei nom a point pen chu hile tuni chan geiyin nama dingin, pan nala jing nalai in nam ngailu tah nahi ti chu audience ho mipi ten hoitah a het ding u ahin na, hoitah a nathusei a pat a het ding u ahin, tuhin achaina dingin mabana hi na hepa. Hoiche pen hi jop ma, ipi pen hi nasatah a promote bol a, nam mipi hi, nam hi choisang dinga nakigelna nanei nalam ti hi achaina dinga nin seipeh thei ding. Kei lungsunga um pen hi, hitabang chon le khan hin khohsah ho, pao lui, ahilou a le chon lui, chonna hin khansah ho hi nam natoh lentah khat a kana gel a. Hijeh chun tua jong muntin gamtin a um ho jouse in, mi ama ama, ju le va jong ama ama ham dan, ahilou bouso dan anei soh kei ahi. Eiho nam in jong phatecha a Mi chon le khan le, eiho chon le khan chopal louva. I chonna a phatecha chon ding, mi a chonna kichon ding, ei i chonna, Pathen in i piu chonna a phatecha kichon ding. I pao ngailut ding, pao ngailut i lhasam uvin, chonna ngailut i lhasam uvin. Hiche ken apa ka pohna na hi e. Ei pao sang chun mi pao joh i mang nom uvin. Ei chonna sang chun mi chonna joh in i chon nom uvin. Hiche ho hi kei lainat pipen khat chu ahi e. Kipa aum lheh jingin, tuni khoa, Pu Thangkhosei Haokip, Thadou Kuki legend singer, aman nam ngailutna, tuni chan geiya na antoh a kum 78 chan, akhandon til a pat a kichol louva na antoh a, tuni khoa hi TC Network Studio a i hung toupi jal uvin, avel in ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tuni khoa i hung kihoulim nau topic chu ahile, legend singer ahi toh don, ahi dungjuiya, lasah lampang in jong la ahin sem til a pat in, la angah chan jong kihoulimna ihin nei tauvin, aban le golui muchi jong ipi ham golui muchi ti ho hi, nang le kei masanga tobanga ani lungdong jousen jong tuni kho in aman hilchetna nei tan, aban le tu le tua, golui muchi chindat jingna dinga dohhat le muchu tapkong kihoulimna ti, khat jong ahin semdoh kit in, chu jouse jong hi khangdong ten jong, jingkah seh le pung 6 don le WhatsApp a hung kithethang ji hin, chu jouse jong khu kana sim jin, abang khat le, thanop um tahtah in jong ahin boldoh jin, chu jouse hi, atoh jouse hi nam ngailutna ahin toh ahi ti chu achaina a kahin seinom hin tin, tuni kho hiche TC Network ve jouse in jong phatchomna nanei diu hin, hiche TC Network ve jouse avel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, kakipah e Pa. Pai.